woi gaw, shaning tup a na matu n-gun ban la ai grai ahkyak ai aten ladaw langai re nga na, kaba ni gaw anhte hpe sharin ya hku re. Dai majaw anhte mung dai hpe galoi mung madat la ai, shaning nan du jang gaw, dai shani gaw hpa mi galaw law, hpa mi nga nga, n sa n mai i, nawku jawng de sa ra, hpa majaw nga, shaning tup na matu Karai Kasang hte n-gun wa ban la, Karai Kasang kaw n-gun lagaw wa la ai shani re nga na, anhte masat da ai, myit la ai, sawn la ai hte hkan galaw chye ga ai. Rai tim, dai ning na shaning nnan hta gaw ngai n lu lawm mat ai i, hpa majaw i nga, grai jahkru na, n chyen na, test nga na chyam dat yu wa, positive rai wa na, nawku n lu lawm mat ai, nga ai timung, Karai Kasang a chyeju hte i, ndai Facebook Live kaw na mungga ni hpe lu madat la ai hku re, nga. Ya gaw negative gaw rai sai i, rai timung, kalang grai naw jahkru majaw hpung sha yawng hpe ngai tawngban ai, kalang jahkru yang mara raw ya rit, nga. Ndai gaw e, shaning nnan gaw e, madat la ai mungga gaw e, palawng ningnan galai hpun saga nga na anhte mungga hpe htawn lai wa ai. Dai hpang ya hte na bat, Sayama Doi bai i anhte hpe n-gun jaw wa ai, makam n-gun ja ja hte hpang ga, nga i, grai n-gun lu na zawn nga na, makam n-gun naw gaw ja ja hte na anhte hpang ra ai. Dai shaloi gaw, ngai na aten bai du shaloi gaw, mungga nga loi ngai hpa bai tsun na i, gaw grai myit ai i, myit ai hta e, Karai Kasang a chyoi pra wenyi gaw ngai hpe shadum shabrang ai i, tsun dan ai gaw, ndai tsun u nga, ga baw ngai hpe lata la ai re, dai gaw Yaku laika daw wa 1 kaji 22 kaw rawng ai i, dai mungga hpe hkan galaw ai ni tai ga, ngu na ga baw hpe lata da ai i, ndai Chyum laika hpe hti mayu hku re, Yaku laika daw wa 1 kaji 22. Nanhte gaw tinang hkum hpe n hkalem kau myit ga, dai mungga hpe ana yu ai ni sha n rai, dai hpe hkan galaw ai ni nan atai nga mu. Dai hpe hkan galaw ai ni nan atai nga mu. Hpa majaw i nga shaloi gaw, anhte mungga hpe e na ai, bat shagu madat ai, shani shagu anhte Chyum laika hti taw nga ai, na taw nga ai. Rai timung, anhte gaw gawng kya lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw re ta nga shaloi gaw, hkan galaw na matu malap mali chye ga ai. Dai majaw, dai mungga hpe na yu sai ni sha n re, tatut nan hkan galaw ai ni tai ga, ngu na ndai hpa hta n-gun jaw mayu hku re. Anhte Hkristan ni a na sak hkrung hkawm sa lam gaw, agung alau grai law ai i, agung alau law law nga kaw na, agung alau lahkawng nga ai da. Langai gaw hpa rai ta nga loi gaw, Satan wa anhte hpe gunglau ai majaw, dai gaw anhte hkrat sum ai i. Nambat lahkawng ngu na agung alau gaw, tinang hkum tinang hkalem kau ai i, tinang hkum tinang nan masu magaw galaw kau ai. Dai majaw anhte agung alau hkrum na, Karai Kasang a man e yubak mara galaw chye ai da. Tinang hkum tinang hkalem na yubak galaw gaw grau sawng nga ai, nga na tsun da i. Ndai gaw e, sahte la kasha langai na lam i Yesu tsun ai kaw na, sahte la wa na lam hpe tsun dan mayu ai. Shi gaw naw kaji kaw na tara grai hkan nang ai. Mai kaja bungli hpe shi grai galaw sai, shi hkum shi ma grai dinghpring dum ai, grai dingman dum ai. Dai majaw Yesu hpang de sa na, hpa baw sa tsun ai ta nga loi, Sara e, ndai htani htana asak lu na matu, hpa baw ni galaw ra na ta, nga na sa san ai. Dai loi Yesu tsun ai gaw, tara laika hta hpa baw ni rawng a ta, nga loi gaw, ndai tara kanu shi gaw, gara hku hkan nang hkan sa ra, mai kaja bungli galaw ra ai, masha hkum sat e, na nu nwa hpe hkungga la ra galaw ra, ndai lam ni lawm ai, nga loi re da, nang tsun ai jaw ai da, dai hpe hkan galaw u, nga loi gaw, shi gaw grai gumrawng ai, ka, ngai dai hpe naw kaji kaw na galaw lai wa sai e, dai majaw, ndai hpe ngai naw kaji kaw na galaw lai wa sai, nga na Yesu hpe bai htan ai. Shi shadu la gaw, shi hpe, aga, nang gaw hkye hkrang la lam lu sai, nga na, Yesu shakawn na hpe shi gaw ra na, grai gumrawng ai hte na tsun ai. Rai timung, Madu Yesu bai tsun gaw, hpa baw tsun ai ta, nga loi, nang gaw langai mi naw ra ai da, wa su da, na a sutgan ni hpe dut kau na, matsan mayan ni hpe garan jaw u, nga loi, myi man sum na wa mat ai, shi shadu ai gaw, shi galaw da sai, ndai magam bungli ni a majaw, ara grai hkrak sai, nang gaw dai ni hkye hkrang la lam lu sai, nga na, shakawn na hpe ra ai. Shi nan mung grai shakut na hkan galaw ai. Rai tim, Yesu tsun ai gaw, shi myit da ai lam hte shai taw nga ai. Lang lang anhte na sak hkrung hkawm sa lam kaw mung, dai hku byin chye ai. Nawku jawng man man sa yang, kaja bungli galaw yang, ngai ndai galaw yang, Karai Kasang ra sai, ngu na anhte shadu la na, anhte kam ai hku na, anhte galaw chye ga ai. Dai gaw, lang lang Karai Kasang ra sharawng ai lam hte shai chye ai, ngu lam hpe e, ndai kaw mu lu hku re. Mahte laika daw kaba 7 kaji 22 kaw na 23 hpe hti mayu ai. Dai shani e, Madu e, Madu e, na a amying hte anhte myihtoi htoi saga ai hte, na a amying hte nat hkyawt kau nna, na a amying hte magam amu law law shachyen saga ai n rai ni? Nga nna law law wa ngai hpe tsun na mara ai. Dai shaloi e, ngai nanhte hpe galoi mung n chye made ai, n tara ai amu galaw ai ni e, ngai kaw na pru mat wa mu, ngu nna ngai shanhte hpe tsun na mawe ai. Lang lang, anhte mai kaja bungli grai galaw sai, Yesu a mying hte anhte nat mung hkyawt sai, myihtoi mung htoi sai, mai kaja bungli grai galaw sai, Madu e, Madu e, nga na anhte shaga ai. Rai timung, Madu bai tsun ai gaw, ngai nanhte hpe kalang mung n chye ga ai da. N tara bungli galaw ni, nye man kaw na pru ma wa u, nga i ai. Ndai lam ni hpe yu shaloi gaw, Yesu a mying gang na anhte mai kaja gaw galaw sai wa, hpa majaw ndai galaw ai kaw e, Madu Yesu ra ai hte shai taw ta? Mahte laika daw kaba 7 kaji 21 kaw ning nga da ai ye. Ngai hpe Madu e, Madu e, nga ai ni hte yawng mayawng gaw, sumsing lamu na mungdan hta shang lu na ma ai n rai. Sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na ra ai ye. Karai Kasang a myit hkan ai wa sha sumsing lamu mungdan de shang lu ai, myit hkan nang ra ai. Kalang lang, anhte na sak hkrung hkawm sa lam hta e, mai kaja ni hpe gaw galaw ai, adim Karai Kasang ra ai bungli re kun ngu hpe sawn ra nga ai. Anhte na la ai lam ni law law nga lai wa sai, Chyum laika ni law law hti sai, rai tim, anhte tatut ai hpe galaw saga ai kun, bai dinglik na n-gun chyawm la ga. Ndai kaw e, Yaku laika daw kaba 1 kaji 21 kaw, dai re ai majaw, matsat shabat yawng hte hte ladu lai ai n hkru n hkra hte hpe yeng kau nna, nanhte a myit masin hpe hkye hkrang la lu na, kraw lawang e hkai da ai mungga hpe sumnung ai myit hte hkam la nga mu, ye. Anhte tatut hkan galaw ai ni tai na matu gaw, nambat langai hpa baw ahkyak ai hpe mu lu ta nga loi gaw, dai mungga hpe hkam la ra ai, ngu hpe mu lu ai. Hkam la ai, ngu hta, gara hku mai hkam la ta, ndai kaw e Chyum laika kaw gaw adan aleng tsun tawn da ai, kraw lawang kata e hkai tawn da ai mungga nga na tsun ai. Mungga hpe anhte a kraw lawang e hkai nan hkai tawn da ra ai. Kalang lang anhte n hkai da hpe hkai da hku n mai sawn la taw nga ai. Tinang na sun kaw e namlaw namlap ni hkai da yang aten du jang lu di sha ai. Hpa n hkai da yang di sha na, hpa n nga i, hpa hara yang mung seng de kagat ra, sa ra re i. Hkai da yang gaw, tinang na sun kaw hkai da hpe lu di sha ai. Rai tim, nkau mi gaw tinang she hkai da ai, tinang hkai da hpe tinang n sha ai ni mung law law nga ai, ye. Ga shadawn ngai na wa nga jang, majap hkai da ai. O, gala mung de na grai jap ai baw, ye, raja majap hkai da, ade a wa majap n sha, hpa majaw i nga grai jap ai, ye, majap n sha, tinang gaw hkai da ai, tinang n sha ai. Kalang lang anhte mungga hpe grai hti ai, chye hkra di na, grai ngan ai hkaja na anhte myit masin kraw kata kaw hkai tawn da ai. Rai tim, tinang nan n sha, tinang nan dai hpe n hkam la rai yang, dai chyeju ni gaw anhte kaw n du wa ai, ngu hpe, ndai kaw Yaku gaw anhte hpe shadum tawn da ai re. Dai mungga hpe hkam la pyi naw, gara hku hkam la ra ta nga loi gaw, sumnung ai myit hte nga na tsun da ai, sumnung ai myit hte hkam la nga mu, nga ai. Kalang lang anhte lu sha jaw sha yang, masha langai hte langai a myit sat n bung ai sha ai, ndai arawn alai, sorry, n bung ai hpe mu lu ai, ye. Nkau mi gaw grai tin ai, grai lawan ai, ye. Masha ni yawng ga grai malu ai nga tsun ai hku na grai lawan ga sha ai. Nkau mi gaw ga ngwi nga sha ai, ye. Nkau mi gaw n ra sha ai, jaw sha majaw, kaning n chye di na, sha ra loi gaw, kachyi mi sha ngu hku na mahti na sha dan daw, sha shakut ai, sha lata hta n bung ai lam law law nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang a mungga hpe anhte na la ai shaloi mung, madat la sai. Madat la na tatut hkan nang hkan sa wa ai shaloi gaw, langai hte langai a galaw wa ai, hkan nang hkan sa ai ladat ni, shai ai, n bung ai, ngu hpe mu lu ai. Nkau mi gaw grai sharawng shara hte rai na, ndai hpe hkan galaw ai. Rai timung, nkau mi gaw, shara nan n jaw, dai ngai chye da chyalu, moi na chye da chyalu ai, a bai tsun taw sai nga i, n hkap la ai. Ndai gaw e, Madu Yesu a ga shadawn hpe tsun dan mayu ai, ye, Karai Kasang a mungga tsun ai shaloi e, hkam la ai lam n bung ai hpan mali hpe e, Yesu gaw hpa baw hte ga shadawn tsun da ta nga loi gaw, nli gat ai wa hte shingdaw tawn da ai. Nli gat ai wa gaw, nli hpe dagu gat dat ai shaloi gaw, ya, ndai America gaw ga lam nau n nga i, masha lai sai hte gaw kalang ta, taman talin nyep kau, gadara nyep kau, dagu nyep kau ya. Rai timung, anhte Myen mungdan, kanu mungdan gaw, hpyet lan nga jang, kadai magai ra ai, hpyet lan lai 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 lai, na wa jang lam n re mung lam tai mat na, ga gaw daw ja ja hkak hkak rai na, ja taw ai. Dan re aga gaw nli gat dat ai shaloi gaw, nli tum dai gaw, gara hku mung n tu ai, hpa majaw i nga, aga dai wa grai ja taw majaw n tu ai, ya. Dai gaw anhte a myit masin grai ja ai hte, Madu Yesu gaw shingdaw da ai. Karai mungga tsun ai na la ai, n hkap la ai, masin grai ja ai. Gara hku mung Karai Kasang a mungga n tu wa ai. Dai shaloi gaw, mungga n tu ai hte maren, asi si na lam mung n nga lam hpe mu lu ai. Nambat lahkawng ngu na, ndai ga shadawn gaw, gat dat ai shaloi gaw, nlung lu gaw nlung, ntsa gaw ga kachyi mi nga ai, kalang ta ga gaw hkra hte kalang ta tu ai. Rai timung, ga gaw law law n lu shang ai, hpa majaw i nga, lu gaw nlung rai taw nga, ja taw nga ai, dai majaw, gara hku mung n mai tu kaba ai, asi mung n si wa ai. Kalang lang anhte emotion grai byin ai, ga, dai shara dai mungga hkawn yang, grai grai n-gun lu ai law nga na, ya jang nan myit malai lu na, ya jang nan sumsing lamu du na zawn zawn nga na, anhte myit grai rawt ai, emotion grai byin ai. Atim jahkring ga re, dai shara bai wa mat ai hte, mi na raw rai na bai zim mat ai, ye. Kalang lang anhte a na myit masin kaw mung dai hku i, dai shara tsun yang gaw, oh, grai nga ne, shara dai hte prat tup nga taw na n re. Jahkring mi a sa tsun dan na bai wa mat jang, anhte na wenyi mung nyawp rai na bai n-gun yawm mat chye ai, ye. Dan re mung, gara hku na mung n tu kaba wa ai, ngu lam hpe mu lu ai. Nambat masum ngu na, ndai gat ai wa ang ai gaw, ndai ju hkre hkre tu ai, ju sumwum kaw ai wa hkrat ang ai, ye. Ga mung nga ai, tu wa na matu wa, ju ni grai law hpring taw shaloi gaw, gara hku mung n mai tu kaba wa, gara hku mung asi n lu si ai, ye. Kalang lang anhte a myit masin kata gaw e, Yesu hpe hkap la sai, nga na hkalup myit malai hkalup mung hkam sai, nawku jawng mung sa shakut ai. Rai timung, maga mi de gaw Karai Kasang n ra ai, tsa chyaru ni lu na kun, n kaja bungli galaw na kun, masha shatan na kun, i, ra ai bungli tinang myit ra ai hku na hkan galaw ai shaloi gaw, Karai Kasang a mungga tu kaba wa na matu shara n nga ai. Dai shaloi gaw, ndai mungga gara hku mung n lu tu ai, ngu hpe mu lu ai. Nambat mali ngu na ga rang gaw, chye tawn da, hkrak ai ga sau rawng ai kaw, wa gat na, wa ang ai nli tum gaw, grai ngan ai kaba tu kaba wa ai, kaba pyi shi hkre tu ai n re, asi law law si ai. Dai asi hpe bai la na, nli la na, na bai hkai yang, dai kaw na mung bai lu tu hkra re baw. Nli law law mai shapraw ai, asi law law si ai, ning re baw, ga sau kaja kaw e, wa hkrat ang ai wa gaw, law law tu kaba wa ai. Dai ni anhte a myit masin kaw mung, Karai Kasang a mungga tu kaba wa na matu, ga sau kaja ai, ndai myit masin hpe hkyen lajang da ga. Dai gaw tu kaba shangun ga, tu kaba wa ai Karai mungga hpe sumnung ai myit hte hkam la ga. Dai shaloi gaw Karai mungga hpe nang hkam la ai tai na re. Langai hte langai, ndai mungga hpe hkam la lam hta n bung ai, shai ai lam ni, sorry, law law nga ai, ye. Dai hta e hpa majaw ndai mungga hpe e tu kaba hkun ra ta? Dai ni anhte hkye hkrang la lam lu na, ngu ai hkye hkrang la ai lam a na, hpang jahtum na ndai sakse ngu na, chyam dinglik ai ndai lam gaw asi si ai lam re. Nang asi si sai kun? Ndai mungga hta asi si ai wa gaw tinang a asak hkrung hkawm sa lam galai nan galai shai mat ai. Moi tsa grai lu ai, ya tsa n kam lu mat ai. Moi n kaja bungli grai galaw mayu ai, ya n kam galaw mat ai. Galaw nga galaw na grai nga taw timung, galaw nan n galaw mat ai, ning rai galai shai wa ai. Ngu jang, Hkristan a arawn alai hku na sak hkrung hkawm sa chye ai. Hkristan a arawn alai ngu tsun loi, Hkristan ngu gaw Hkristu a hpang hkan ai ni hpe Hkristan nga na tsun ai. Hkristu a hpang hkan sai re majaw, Hkristu hkawm ai lam hku na anhte hkan hkawm ra ai. Tinang a hpyen wa hpe chye tsaw ra ai. Masha na ndai akyu, tinang a akyu n tam ai, masha akyu, masha law law gaw akyu rawng ai magam bungli ni hpe galaw ai, ning re magam bungli galaw ai gaw Hkristan a arawn alai ni rai nga ai. Dai hpang e, masha law law a man e, Karai Kasang a mungga ninghtoi hkum tai ai. Nang hpa n tsun ra, nang hpe yu na, aw, moi n wa dan re wa ya, ning rai galai shai mat a hka, nga na, nang hpe yu na, na kata kaw rawng ai Karai Kasang hpe e masha ni mu wa ai, hkap la wa ai, ning re galai shai wa, asi si wa ai, ngu lam hpe e mu mada lu hku re ai, ya. Ya Karai Kasang a mungga grai hkrak ai ni anhte madat hkam la tim, madat ai hte ya ngut mat ai kun? Gara hku madat la ai, ngu hte seng na, Madu Yesu tsun da ai lam masum nga ai, ya. Marku laika daw kaba 4 kaji 23 kaw gaw, na la na, na tu ai wa kadai mung, na la mu ga, ya. Kadai mung na tu taw nga ai, na la u ga. Rai tim, dai na taw mungga gaw ndai sha rai nga, tsun ai message mung ndai sha re. Rai tim, hkam la ai shaloi wa, tinang ra ai hku galaw mu wa, shai mu wa lam ni nga ai. Nang gara hku madat la a ta? Dai mung shai nga ai lam hpe, Luka laika daw kaba 8 kaji 18 kaw e, dai re ai majaw, nanhte kaning rai na la myit dai hpe sadi nga mu, nga na Madu Yesu tsun da ai. Shi tsun ai ga gaw langai sha re ai, timung, gara ladat hku na nang na la a ta? Dai na la ai ladat ngu ai ndai mung, naw ahkyak nga lam hpe mu lu ai. Nkau mi gaw madat gaw madat ai, hpa re n chye ai. Yu gaw yu taw, hpa re n mu ai ni law law nga ai, ye. Mahte laika daw kaba 13 kaji 13 kaw e, dai rai nna, shanhte mu lamu n mu ai hte na lana n na la ma ai, n chye na ma ai, nga na Yesu tsun ai, ye. Yu gaw yu taw nga ai, tim hpa re n mu ai. Madat gaw madat taw, hpa tsun kun n chye, ngut mat ai, ngut mat ai gaw, ye, atsawm madat la ai. Dai majaw, atsawm rai na madat la na matu, na tu ai wa gaw na la u ga, nga na Madu Yesu tsun tawn da nga ai. Karai mungga hpe hkap la na matu, anhte myit masin kaw shara hkyen da sai, shara jaw da sai. Dai shaloi hkan galaw na lam mali nga hpe mu lu ai. Langai gaw hpa baw tsun da ta nga loi gaw, na la na matu lawan u ga, lama ma tsun ai shaloi, na hte lawan ladan ai na madat la u, nga ye. Switch to hear. Grai lawan ai hku na madat la na, ndai gaw ahkyak nga ai. Hpa majaw i nga, Karai mungga ngu ai ndai hkye hkrang la lam lu na matu gaw, na la ai kaw na hpang ai, nga ye. Roma laika daw kaba 10 kaji 17 hta, dai rai nna, kamsham ai gaw na la lu ai kaw nna, na ai ngu ai ndai byin wa na matu gaw, na la ai kaw na shawng hpang ai majaw, na la na hpe lawan ga, nga na, ndai gaw Yaku hku na tsun tawn da lam re. Ndai gaw Dawi a na lam hpe kachyi mi tsun dan mayu ai, ye. Hpilisti ni hte majan gasat ai shaloi, Hpilisti ni gaw ndai Bethlehem mare grup yin hku na hpyen da gaw dap jung da na, Israela ni hpe gasat ai. Dai hte e Dawi gaw hprawng hkawm ra loi, aga, Bethlehem kaw nga ai dai mare chyinghka shang wa makau kaw na hka htung kaw na hka hpe, ngai hpe kadai wa ja jaw na kun, nga i, grai lu mayu na marit na shi tsun dat ai. Ngai hpe dai sa ja yau nga na kadai n hpyi ai. Rai tim, dai ga hpe na ai loi, shi a na hpyen jau bu kaba masum gaw, dai gaw e majan aking sa gasat ai, dai gaw sin taw nga ai Hpilisti ni hpe sa gasat la na, dai Bethlehem kaw na hka htung kaw na hka hpe sa ja wa na, Dawi hpe wa jaw ai. Dai loi Dawi kajawng mat ai i, dai hpe hka sa ja ya rit, dai kaw na hka lu mayu ai, sa la ya rit ngu kadai hpe mung hpa n tsun ai. Shi byin mayu ai hpe e tsun dat ai sha re wa, shi a hpyen jau bu kaba masum gaw dai hpe sa ja wa ya shaloi e, ga, ni hpyen jau bu kaba masum den gaw, ni a ntsa gade tsawra nga hka. Ngai majoi she tsun dat ai rai tim, ngai hpe ndai ja wa ya ai. Ndai gaw hka sha n rai nga, shanhte a na asai, shanhte a na asak hpe n lahpawt ai sha, ni a matu sa la ya asai she re ai, nga na Karai Kasang a man e dai hka hpe ru kau ai, n lu ai, ye. Na la na matu, lawan na matu ahkyak nga ai. tsawra ai myit hte na la ai loi gaw, grai kam galaw ya e, kalang sumtsaw sumra nnan rai wa yang, aw, wora grai sha mayu ai nga, tsun dat sha ra, kalang ta la dat ya ai, ye. Ating dinghku de bai na wa re shaloi gaw, ga, grai su ai law, dai ni gaw, grai ba zawn nga ri nga, nga timung, hkum manat ya na matu, n na masu sun ai, n chye masu sun na koi chye, ye. Na taw timung, n na masu sun ai. N kam galaw ya loi gaw, dai hku byin chye ai, ye. Rai timung, tsawra myit hte madat na na ai loi gaw, chyi mi tsun dat hte, a, nang grai ba na sai, nnu e nang hpe manat ya ga, a, wa e nang dai ni tup grai tsap sai, grai su na sai, nga na, galaw ya re shaloi gaw, shada da langai hte langai, tsawra magyep kap na, ndai, sak hkrung lam hta grau na, mai kaja wa, tu kaba wa zawn, Karai mungga hpe mung anhte dai hku chye tsawra ra ai, ye, na la na matu lawan ra ai. Dai gaw, lanyen ra langai mi naw nga, dai gaw hpa baw ta nga loi, ga tsun na matu hkum tin nga u ga, ye, anhte ga tsun na matu grai lawan ai shingden dai, ta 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 tsun kau ngut masai nga, ye. Ndai ga tsun ai hta lanyen ra nga ai, Yaku gaw anhte hpe shadum da ai. Madat la na matu gaw lawan u, rai timung ga tsun na matu gaw lanyen u. Tsun kau ngut sai ga hpe bai n mai dawm la ai, nang myen mahtoi ngut ai hpe, kadai bai dai mahtoi ngut ai ni myen, lahpawt lama ga kadai n lu ai, kadai bai n hta sha ai. Dai hte maren nang tsun kau ngut ai ga gaw, masha wa na matu kaja kun n kaja kun n chye, nang gaw tsun kau ngut sai. A, ni myit gaw dai hku gaw n rawng ai, rai timung gaw tsun kau sai. Rai timung, hkam sha wa gaw, ga, ngai shi ntsa daram ting, kaja na daram ting galaw wa, shi wa ngai hpe htan nga tsun ai, nga na prat tup myit n pyaw hkat ai lam ni byin chye i, dai majaw, ndai ga shaga ai lam hta e lanyen u. Hkum lawan nga u, hkum tin nga u, nga na shadum da ai. Ga shagawp sara wa gaw ndai, Ga Shagawp laika daw ba 10 kaji 19 kaw e, ga law law tsun ai hta, yubak n lawm ai, n nga lu ai. Tinang a n-gup shim da ai wa chyawm gaw, myit su ai wa rai nga ai, nga na tsun da ai. Ga law law shaga wa jang, dai ga shaga ai kaw yubak n lawm ai n nga lu ai. Dai majaw ga law law hkum shaga mu. Zim sha myit n su wa pyi, zim sha na ga n shaga na nga jang, shi hpe myit su ai, nga na shadu ai, nga ye. Ga Shagawp laika daw ba 17, kaji 27, 28 kaw e, chye chyang ai myit rawng ai wa gaw ga law law n tsun nga ai, nyan rawng ai wa gaw myit shingdi nga ai, myit n su ai wa pyi asim sha nga yang, hpaji rawng ai, tinang n-gup n hpaw yang, nyan rawng ai zawn nawn ma ai, ye. Myit n su ai, rai timung, ga n shaga zim sha nga jang, hpaji chye ai, aw, na wa gaw grai myit su ai, grai hkrak ai nga na, masha ni tsun chye ai, ye. Dai majaw, ndai hpungtang hpaji ninghkring ni gaw, ndai shada, ndai kanawn mazum ai lam kaw e, ndai na gaw lahkawng tu ai da, n-gup shinggyat gaw langai sha tu majaw, law law madat u, kachyi a tsun u, ye, lahkawng lang madat ngu jang she, kalang tsun na matu, ning re baw, lam ni tsun da lam hpe mu lu re. Nambat masum ngu na hta gaw, masin pawt na matu mung da hkum tin nga u ga, ye. Sorry. Kalang na anhte na dat ai hte, nang wa i ngai hpe dan nga, nga na kalang ta pawt mayu ai ye. Masha she gaw, ndai masin jahkut kadai n gun ai nga i, masin katsing she rai, kachyi mi hte pawt mayu wa, pawt na matu, anhte grai tin chye ga ai. Dai hpe mung shayawm ga, da, hpa majaw i nga shaloi gaw, ndai pawt ai myit masin kadun ai hte pawt chye ai ndai gaw, Karai Kasang a mungdan a matu n kaja ai, ye. Yaku laika 1 kaji 20 kaw e, kaning rai nme law, masha a masin pawt ai gaw, Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe shachyen nga lu ai n rai, ye. Kalang pawt na zawn re jang, yu yang pawt na zawn re grai nga ai. Rai timung, lit yu shu kau ra ai, na shi gaw dai hku rai nga nga na sim kau ra ai. Pawt ga nga jang, pawt na lam gaw law law nga na re. Atim dai pawt kau dat ai a marang e, Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe n shachyen lu ai, n galaw lu ai magam bungli re majaw, dai lam hpe e, jasim kau ga, nga na Yaku gaw ndai kaw e tsun tawn da hku re. Daw mali ngu na hta gaw, anhte myit masin hpe e hkyen lajang da ra ai. Karai Kasang a mungga, tinang a myit masin kata kaw hkai da na, dai hpe tu kaba wa na matu, dai hpe sumnung ai myit hte hkam la na matu gaw, na a myit masin hpe e hkyen lajang da ra ai, ngu lam hpe mu lu hku re. Ngu na daw lahkawng ngu na hta gaw, ndai hpe e tatut hkan nang hkan sa galaw i, na la sai, madat la sai, tsun shaga lam hta lanyen ra ai, na la hta lawan ra ai, myit masin hpe n pawt ai, okay, dai gaw Karai Kasang mungga hpe hkam la lam rai sai, hkam la hte sha n ngut ai, tatut bai galaw sa wa na lam hta e gaw, hpa ni bai galaw ra ta nga shaloi gaw, na la na chye sai ngu hte n ngut ai. Ye kalang la anhte chye sai ngu tsun loi, dai lama mi tsun ai, oh, ngai dai chye sai, dai chye sai nga ye. Ga shadawn ma ni mi rai, masha kaba mi rai, kahtet ai hpunlum lama ma hkra yang, kahtet ai nga hpe chye ai. E, dai hkum hkra dai hkra yang kahtet ai, chye taw nga ai. Rai tim kalang n dum shami dai kahtet ai hpe sa magra sa, a hte nga na ye, bai kajawng na kahtet chye ai ye. Tsun yu gaw, chye taw timung dai hpe tatut n hkan ai rai yang gaw, kaman lila re, chyeju n hkan nang ai ye. Karai Kasang kaw na chyeju hkan nang na matu gaw, nang na la ai, mungga hti ai de hta n re ai, tatut nan hkan galaw ra ai, ngu lam hpe ndai kaw tsun tawn da hku re. Madu Yesu tsun tawn da ai shi a na ga shadawn gaw, Mahte laika daw kaba 7 kaji 24 hte 27 lapran kaw rawng ai lam hpe tsun mayu ai ye. Ndai ni a ga na nna da, hkan galaw ai wa kadai rai timung, tinang a nta hpe e lunghkrung ntsa e de da ai hpaji rawng ai wa hte bung ai da. Hpa majaw nga dai marang htu, nbung ni bung rai na, wa adawt ai, nta hpe wa adawt ai. Rai tim lungrawk ntsa de da re majaw, n kahtang mat ai da. Rai tim, ndai ni a ga na nna da, n hkan galaw wa kadai rai timung da, tinang a nta hpe zaibru jang kaw gaw da ai masha hte bung ai da. Dai marang htu na, nbung bung na, dai nta hpe wa adawt ai shaloi gaw, dai nta dai hten mat ai da, grawp mat ai. Grawp ai pyi naw, kaning rai na, daw mat ai ta nga shaloi gaw, ndai gaw shi lang tawn da ga si gaw, kadawng daw mat ai, i, kadawng daw mat ai gaw, nyawp rap nga na ga si lang da i. Nyawp rap nga jang gaw, bai byeng la na, bai gram la na pyi n nga mat hkra, hten mat ai lam hpe tsun da lam re ai. Dai majaw, na la na hkan galaw ni tai ga, dai shaloi gaw, Karai Kasang kaw na chyeju gaw nang kaw shang wa na re ai. Na gaw na la sai, chye gaw chye taw nga ai tim n hkan galaw rai yang gaw, nyawp rap rai na kadawng daw mat ai, anhte a Hkristan sak hkrung lam ni tai wa na re, nyawp rap rai na n kadawng mat ga, Karai Kasang kaw na chyeju law law hpe hkam la lu ni tai ga, ye, madat mara hte hkan nang hkan sa ai, dai mungga hpe na la sai hte maren, hkan nang hkan sa ni tai ga, ngu na, dai ni Karai Kasang a mungga hpe n ram mi hte n-gun jaw mayu ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang a mungga hpe